Bonzour, dan nou deziem er-tan, parey labitid, medam e mesie, nou adres nou topik konversasion. Ozordi vandredi, hein, enn tipe slow ozordi. Bonzour, salam, mersi pou gard sa randevou. E ozordi nou pou koz lor Unique, NGO, ki ase inik, sorti lor enn zil tre inik, parey nou dir. Medam e mesie, mo ena gran plezir pou introdwir avek son fondater, Miss Farida Camille. Farida, bonzour, salam. Bonzour e salam osi. Dimoun Pralen, Farida? Non, dimoun Mahé, me parey nou dir, inn ateri Pralen, sa lane fer 24 an. Bon, be, fini vinn marmay lakour laba Pralen, savedir. Exakteman, fini gagn viza. Long stay. Farida, dite, kafe, delo, gramatin, mo kontan vey zak sirman. Ki ou routin dan bomatin? Dite, mo'nn fini gagne tou, mo mama bomatin inn organiz sa pou mwa. Ler mo'nn ariv Mahé depi yer swar. Wi. So, bomatin inn fini met jug boner, e fer sir ki mo gagn mo dite avan mo ale. Koumsi mami fer dite pou tou dimoun. Exakteman, mami. Zot, be salam, mami Farida. Bann dimoun ki distrik, Farida, sa? Anyway, mo mama enn dimoun Anse aux Pins. Ok. Me la, pou lemoman, li pe reste Petit Paris. Alright, bon, salam, mersi pou gard sa randevou avek nou. Nimero pou text, medam e mesie, pou form par nou konversasion. Nimero i 2 88 89 89, 2 88 89 89. E nou pe selebre zero discrimination, hein, zero discrimination. E zisteman, sa konversasion ki nou pe fer avek Farida ozordi, i form par sa topik. Now, Farida, ozordi, nou adres sa NGO ki ou'nn ouver, Unique. Unique Foundation. Dan tou son splander? Dan tou son splander, wi. Akoz ouver enn tel NGO? Bon, an 2014, mwa avek de trwa lezot bann, sa letan ti zis madam. Wi. E nou tou bann profesionel dan ledikasion. E mwa, par exanp, mo ti'n kite dan lansegnman e mo ti pe oriant ver tourism. E sa letan nou ti vwar enpe kiksoz ki ti konsern nou dan kominote with regards to bann zenn, bann zanfan. Alor, mwa mem, mo ti inisie pou nou sey met kiksoz ansam, pou nou donn enn soutien, pou nou donn enn sipor, e pou nou al ver bann zanfan, bann zenn, pou nou kapav sey ed zot. Donk la, dan sa letan, nou ti fer sa ki nou apel enn, parey enn needs assessment dan nou kominote, wi, apros bann profesionel, bann dimoun dan lekol, lezot dan kominote, pou nou vwar enn tipe bann bezwin e bann zanfan, pou nou war akoz ti ena sa bann behaviours ki nou ti konserne avek. Enn sel kou, ou a krwar ti ena enn shift, wi, dan kalite latitid, dan bann konportman. So, de la, nou ti koumanse e nou dir nou bizin intervenir, nou bizin sey rode kwa ki nou kapav fer pou fer diferans pozitif dan lavi bann zanfan. E parey ou'nn dir, zot inn fer zot ti assessment, zot inn gagn boukou bann feedback atraver bann profesionel. Eski zot inn liaise avek bann paran, petet sa bann zanfan osi, pou regarde petet eski ena kiksoz ki'nn trigger sa bann zanfan emosionelman, fizikman, dan lakour? Nou kone nou ena boukou bann problem sir sa. Eski petet zot inn fer sa dialog avek bann paran pou gete ki laz ki sa switch inn arive e ki petet kwa ki bann levennman ki'nn arive dan lavi sa bann zanfan ki'nn prodwir sa sanzman dan zot latitid? Wi, biensir. An premie, bann manm mem, zot bann paran, wi, e sa bann dimoun dan lekol ki nou ti interview dan kominote, zot plizoumwin tou bann paran. E nou ti kapav gagn bann feedback avek zot. E dan nou bann one-to-one lapros anver bann zanfan, bann zenn, nou ti kapav gagn osi zot bann pwennvi lor bann kiksoz ki pe arive e ki manier zot santi zot, wi, devret gagn led. Eski ou, parey ou'nn dir, ou ti ansegnan avan, obviously sa bann zanfan petet boukou, ena bann ki'nn pas dan ou lame, parey nou dir, dan laklas. Eski sa dialog ant ou avek sa bann zanfan inn enn tipe pli fasil, an vi ki petet zot konn ou kouma enn ansien ansegnan? Ki manier enn tipe zot inn fer sa konversasion avek sa bann zanfan pou allow zot sa loportinite pou enn tipe lib? Parey nou vwar, ena zanfan enn tipe per pou koze ena de ler. Wi. Kouma zot inn tackle sa konversasion pou fer sir ki enn, zanfan alez, e de, zanfan anvi share linformasion avek zot? Bon, enn lavantaz ki mo ena lor Pralen, se ki ena enn zenerasion ant, dizon, 25 an a 35 an, wi, e sa zenerasion ki mo'nn teach, e pandan letan ki mo ti dan lansegnman, mo pa ti zis enn teacher akademik. Mo kapav dir mo ti parey enn mama pou boukou sa bann zanfan, e mo ti santi pou dir mo lapel i plis ver zot, laspe pastoral, wi, olie ki akademik. Donk, ler ou ena enn bon, bon rapor avek bann zenn deza, zot inn pas dan ou lame, parey ou pe dir, e zot ena zot zanfan, E zanfan i kone pou dir, "Miss, be ou ti teach mo mama," oubien "Mo mama i konn ou," bann kiksoz koumsa. I ede pou zot pli konfie ou e pou ou kapav plizoumwin gagn sa linformasion ki ou bizin. I tou depan lor ou lapros. E zisteman, nou koz lor ou fondasion, Unique Foundation, premierman, pou met an plas en NGO lor Praslin, konpare avek Mahé, eski i fasil, eski zot bizin desann, ena sertin kiksoz ki zot bizin fer desann Mahé pou fer, ou sinon, tou kiksoz i available lor Praslin, tou kiksoz i kapav gagn kree, anrezistre lor Praslin mem? Bon, biensir, pou anrezistreman, nou ti bizin vinn fer Mahé. So, nou ti fer anrezistreman par Mahé. Me lezot aktivite, tou depan ki ou fondasion oubien ou lasosiasion pe fer. Wi. Ena kiksoz ki, biensir, ou pou bizin boukou led from Mahé, me dan nou kote, nou ti deside koumanse kouma NGO ki fer plis bann one-to-one ek bann zenn, al dan lekol, angaze. Nou ti an bon rapor, sirtou avek lekol segonder. E sa letan, nou ti deside koumanse avek bann pti pti aktivite, par exanp, bann kozri motivasionel. E sa ki ti amazing, se ki nou ti mem gagn bann etidian ki dan lepase, zot osi, zot inn etidie dan lekol Praslin segonder, e zot ti vinn fer bann kozri ek bann zanfan, exprim enn tipe ki manier zot inn ariv kot zot inn arive. Wi. Li pa neseserman ki zis akademikman ki ou bizin bouze, me selman dan lezot domenn, ou laspe, ou behaviour, disiplinn, ou determinasion, lintelizans dan tou form, mem kreativite, inovasion, tou sa. Donk, nou'nn servi enn tipe bann past students pou zot osi donn nou enn koudme, kot nou'nn al dan lekol, nou'nn fer sa diferans, e la nou'nn koumanse pou nou fer bann lezot aktivite ki nou santi ti ena bann bezwin. E la ki nou'nn al dan bann lezot form, par exanp, dan lar, lamizik avan, nou ti amenn lamizik, akoz nou santi pou dir terapi, e nou bann zenn, sa letan nou ti vwar pou dir nou bann zenn, i santi i mank kiksoz pou zot. Wi. E sa mo krwar, preske tou dimoun i feel, Sesel an antie, pou dir i manke aktivite petet, pou angaz bann zenn, pou ankadre zot. Wi. Petet i ena, over the years, inn gagn fer, me selman la dan enn nouvo kontex, enn nouvo lanvironnman, nou bizin regarde e analize ki manier nou refer bann kiksoz pou met zot ladan e pou zot santi sa boost. A belonging, eh? Exactly, the sense of belonging and also boost up zot moral, akoz parfwa petet sa ki picture ki ou gagne, se ki i negatif. Tou zenn i dan drog, tou zenn i lalkol. I pa leka. Boukou plis zenn petet i pe fer sa ki bien, me selman etan ki zot gagn zeneralize anba sa sapo, zot tant pou zot slack. And it takes a lot pou bann zanfan vinn devan e persist and be resilient. Wi. So nou, nou ti deside fer bann kiksoz ki pou fer zot santi sa devlopman pozitif, ki regardless ki sitiasion dan lavi ki ena, ki existe, tou sitiasion pou existe, ti existe dan nou letan, pou existe dan zot letan, e pou ena dan fitir, me how do you get through in the midst of tou sa la? Mo kontan sa konversasion ki nou pe fer, Miss Farida. Anefe, boukou fwa, mo'nn koz avek boukou bann zenn. Mwa osi, mo mama, mo ena zanfan, e zot ena zot zanmi ki nou koze. Zenn, an se moman, i santi ki zot napa aktivite konstriktiv pou fer lor labaz lakominote, lor labaz, i napa sa diversite aktivite pou ki zenn, ler nou pe dir zenn, nou pe dir the millennials, parey nou dir, ki kapav relate avek sa bann aktivite. Nou pe kre bann aktivite ki ankor parey dan bann letan bann boomers, parey nou dir, dan bann letan 60, 70, 80, ki sa bann zenn de nos jours pa pe kapav vreman relie avek. Eski sa i enn tipe bann sitiasion ki gagn met devan kot ou? Exakteman. Anefe, nou tou dan sa team ki form Unique Foundation, nou pa tro sa kantite, me sa pe nou ki la. E nou bann dimoun ki'nn sorti dan diferan domenn, par exanp lasante, ledikasion limem, bann ki'nn travay avek zenn dan lepase. E se sa ki nou pe santi e nou konserne. Wi. Nou konserne akoz li vre, parey mo'nn dir taler, nou bizin regard the situation now, the actual situation. Bann ki'nn fer zot travay dan lepase, zot ti pe fer li dan kad sa letan ki relevans avek sa letan. Exakteman. Me la nou bizin regarde, revise, revamp e rode ki manier nou pou vinn ver zot e donn zot bann loportinite, bann laport ouver, E zot, zot a swazir ki zot anvi fer, kot zot ale, me mwa nou bizin met a zot laporte pou zot kapav al devan. E bann zenn Pralinwaz ki pe antre pou join Younique Foundation, eski zot ena sa bann linisiativ, eski zot inovativ pou zot kre bann aktivite ki zot, zot mem zot interese ladan? Bon, nou pe al dan sa bann direksion, kot de plizanpli nou angaz zot, akoz o komansman, ler ou koumanse, plito ou pe regarde kote ki ena bann bezwin, ou amenn a devan zot. Me de plizanpli, nou ena bann zenn ki pe angaze avek nou fondasion, e nou anvi zot ki take up e zot ki apre, i larelev, pou zot kapav kontigne fulfill the needs of sa bann zanfan ki pe leve. Mo ena enn ti kestion ki'nn antre, Miss Farida. Sylvie, mo bien kontan, bomatin, ti pe esper enn loportinite, Madam Farida. Mo ena enn problem kot enn lekol post-segonder, mo santi ena diskriminasion. Kote mo ale, mo desperate, mo'nn sey kontakte de trwa landrwa, mo ankor pe esper zot pou kontakte mwa, ziska prezan nanye. E mem dir ki nou bizin plis dimoun parey ou dan nou kominote Pralen. Petet si ou kapav reach out, kote sa dimoun li kapav gagn, eski li kapav kontakte ou direkteman ou sinon, ki prosedir normalman? Bon, i ena sak asosiasion e sak striktir dan, mem dan gouvernman, sakenn i ena so manda. Wi. Donk, dan enn ka koumsa, kot petet li santi ena sa diskriminasion, premie landrwa kot li pou ale, se so lekol, lekol kot sa zanfan, akoz li deza ena striktir an plas pou deal avek bann tel sitiasion. Me si sa dimoun li santi ki petet li'nn al ver diferan dimoun e still so needs pankor gagn, so kestion oubien so bezwin pankor gagn adrese, petet mo ti pou dir al ver NCC, National Council for Children, e la petet zot ena zot bann diferan manda, zot bann lobzektif and all, petet zot a pli dan bon pozision pou adres sa. Me par kont, si sa dimoun li anvi ena enn ti koze one to one avek mwa, oubien lezot manm dan nou fondasion, it's okay. Tou dimoun i konn Miss Farida Pralen, en? Mo krwar nou kone kote nou pou al rod li. Mwa mem, mo kone kote pou al rod li Pralen. So, do feel free, parey inn dir, gagn kontak avek li si ou santi petet ou'nn apros de trwa lorganizasion e pa'nn vreman satisfer ou bezwin, ou kapav apros li pou enn ti one on one avek Miss Farida. Now, anou koz enn tipe lor Discrimination Week ki'nn arive. Nou pe koz epanouir bann NGOs e tel kouma Younique Foundation lor Pralen. Anou koz enn tipe ki vedir zero discrimination pou ou, Miss Farida, e pou ou fondasion. Bon, diskriminasion i existe partou dan diferan form, me nou pa pou al dan sa bann detay. Me sa ki inportan note, se ki nou bizin kontigne advocate, kontigne sa lavwa ki fer konpran pou dir dan tou sa ki nou fer, nou bizin donn loportinite tou dimoun. Par exanp, dan Younique Foundation, tou zanfan i gagn welcome dan tou aktivite ki nou fer. E parfwa, mem si par exanp, ler nou ti komanse, nou ti dir pou dir nou anvi get bann zanfan petet ki pli pa gagn regarde, dizon, oubien zot ena plis bezwin. Me nou war dan sa mond ki nou viv ladan, mem bann ki ou krwar pou dir sa bann i oke, zot osi, zot bizin boukou lasistans, boukou led. So, tou dimoun i bizin gagn anglobe dan tou sa ki nou fer. Be it dan kiksoz ki ena pou fer ek adilt oubien zanfan. So, nou pa kapav diskrimine akoz kouler, akoz ras, akoz relizion. E de plizanpli, la petet lor kote politik ki pa tro pertinan parey letan ti ete, me ti ena letan kot, par exanp, ena dimoun i krwar akoz so political belief, li pa pou gagn aksepte dan tel, tel aktivite. Me nou bizin fer tou dimoun konpran pou dir politik i politik, relizion i larelizion, sa ki ou panse, ki ou mindset, or ki ou paran inn amenn ou ver, me nou, nou bizin aksepte tou dimoun regardless. E nou ena osi bann zenn ki petet i sorti lor kote akademik. Nou vwar boukou fwa kot bann zenn ki pa neseserman gifted, parey nou dir, lor kote akademik, me i gifted lor kote servi so lame, i ena skills, i plis lor kote lar, ou sinon lezot formasion, e nou vwar kot zot santi zot pa pe gagn ankadre, sirtou bann ki pou tonm, petet ti pou tonm, parey dan mo letan, ti ena vokasionel, ti tonm dan sa seksion vokasionel, kot zot ti aprann kwi manze, zot ti aprann plante, sarpantie, me sa bann kiksoz, sa bann zanfan pe dir, i manke pou ankadre zot koumsa ki, at the end of the day, zot ena skills ki still zot kapav servi pou zot epanouir dan zot lavi karyer apre, pli tar. Exakteman. E sa ankor enn kiksoz ki konsern nou. Akoz nou santi ki, parey nou'nn dir, sa lepok ti sa lepok. Sa ki ti pe travay sa lepok, li ti pe fer so travay dapre sirkonstans, sitiasion e latmosfer sa letan, ok? Wi. Me la, ler nou pe regarde, dan lekol, par exanp, ena enn gran group zanfan ki santi pou dir, be, mo pou vinn dan laklas, mo pou fer wit peryod, matematik, angle, history, geography, science and all. Kan mwa, mo'nn fini kone, zanfan dir ou, "Miss, mo anvi al lapes, mo anvi al dan farming, whatever." Be, mo santi pou dir, la sa letan ki nou sipoze pe reviz tousala e nou bizin ena lekol vokasionel. And it has to start enn pli ba letan, pa ler marmay i dan S3, S4, par exanp, pou al oriant zot ladan, me petet boukou pli ba, kot zot gagn zot curriculum, wi, e suit sa ki zot anvi fer the future. E ki ler zot ariv dan S1, S2, zot fini koumans stream out. Exakteman, by S3 zot koumans stream out. Eski ena, wi, sa TVET in place, me selman ankor nou santi enn tipe tro tar. E ki laz li koumanse, li, apepre? Li koumans dan S4. Zot koumans al fer bann program dan S4, wi, ale atase avek bann landrwa travay. Me nou santi pou dir, pli boner posib, kanmem ava fer mwins letan, me pli boner posib, nou bizin adapte sa ki zot anvi fer avek zot syllabus. Miss Farida, mo ena enn kestion interesan ki'nn antre, i dir, atraver lorganizasion, eski petet zot kapav form bann program avek bann landrwa travay ki kapav permet bann zenn koumans parey deor, nou vwar bann marmay travay dan McDonald's, travay dan bann coffee shop. Eski petet ena enn program ki zot kapav kree pou invit bann zenn Pralinwa, retir zot lor sime, e exakteman ki sa dimoun inn dir, retir bann zenn lor sime pou donn zot enn form, eskize, pou donn zot enn form responsabilite e montre zot ki manier pou koumans ena sa lanvi travay. Sa i exakteman sa ki nou ti pe koz la. Wi. E ankor, li pa pou enn lorganizasion ki pou vreman fer sa diferans, wi, me li pou enn kiksoz nasional. Wi. Mwa, ler mo get li, li ena pou fer avek ledikasion, nou bizin revise nou curriculum, wi, tou sa ki nou pe fer dan ledikasion, gagn bann input avek tou bann dimoun, bann partner pou nou kapav oriant ver tousala. E la, epi, biensir, ler minister inn fer so bann program, si fodre bann lezot lasosiasion, lezot organizasion osi i ede, akoz it's a community thing. Wi. Li pa zis enn dimoun oubien enn sekter. So, mwa, mo war li kouma enn kiksoz ki nou bizin fer li globalman, nasionalman, pou li kapav gagn inplimante parey devret. E lor Praslin, eski petet ena bann lezot lorganizasion ki zot, kouma Unique Foundation, zot travay avek, parey ou dir, travay kolektif, e Praslin enn ti zil. Eski ena sa kooperasion ant bann diferan, petet lezot lorganizasion ki lor Praslin, pou travay ansam, pou ankadre sa bann zenn, parey sa madam ouswa misie inn dir, pou retir bann zenn lor sime, pou donn zot bann aktivite pou fer e pou zot epanouir kouma bann zenn, ena sa balans dan zot lavi akademik, lekol, parey nou dir, e avek zot lavi sosial ki apre lekol. E samem sa ki nou pe sey oriant ver. Wi. Nou pe oriant ver amenn plis lezot striktir an plas pou nou travay ansam olie an izolasion. Par exanp, nou ti ena bann zanfan ki, par exanp, i bon dan lar. Wi. E nou dekouver sa bann talan atraver bann program ki nou ti pe fer. I malere ki petet ena lezot striktir an plas ki zot petet, zot ti devret pli al ver sa, me ki petet zot pa'nn tro war sa nesesite. E nou, nou'nn pick up, e la, nou'nn vwar pou dir nou bizin les zot devlop zot. E nou travay avek Trace dernieman la, pou zot ede pou fer enpe lapintir, wi, pou Trace. So, nou koumans ena sa lien. Dan lepase, nou travay avek Care pou rezilians, wi, pou build up rezilians dan bann zanfan. E mo dimoun ki exprim for lor kote travay ansam. So, mo'nn exprim avek NCC, par exanp, pou nou fer kiksoz olie an izolasion, sakenn pou li, annou rode ki manier nou kapav met enpe kiksoz ansam, servi bann resours ki ena Mahé, amenn zot lor Praslin pou nou kapav planifie bann aktivite, tous sa bann zenn. So, mo kapav dir avek sa dimoun pou dir wi, ena bann aktivite ki nou pe koumanse e ki nou pou ale avek letan, avek lezot striktir ki ena an plas. Mo ena enn kestion ki'nn antre, Miss Farida, bonzour. Si ou kapav dir nou ki vreman zot pou fer pandan lane 2022 pou bann zenn Pralinwaz? Bon, sa ki nou pou fer pandan 2022, i tou depan lor tou dimoun. Wi. I tou depan lor tou dimoun dan kominote. Nou, nou enn, parmi sa group dimoun ki pe eseye pou amenn bokou devan pou bann zenn pou kapav epanouir, me selman ansam avek lezot, nou pou kapav fer bokou plis. Eski ena okenn aktivite petet ki zot inn deza met dan zot kalandriye? Pandan 2022, nou pou kontigne. La ki zot deza ena bann aktivite. Exakteman. Nou bann aktivite ongoing. Nou ena lamizik, kot bann marmay al dan bann, ki lontan ti inpe plis dan lekol, me tousala inn perdi, CE inn perdi dan lekol, boukou bann bon eleman ki ti ena dan lekol dan lepase, inn nepli ena. Eski petet lekol inn vinn enn tipe tro akademik ki nou'nn perdi sa zwa de viv kot zanfan i santi ler zot antre dan lekol, zot bann prizonie, napa sa, it's all about just sitting dan enn liv, aprann, lexame, assessment, ki, wi, mo konpran nou bizin fer sa, me selman, i bizin ena sa balans osi kot nou montre sa lezot valer sosial, kiltir, kominike, eski petet sa i enn kiksoz ki Mo pou dir petet nou'nn fokis inpe tro lor, wi, nou bizin rezilta akademik, me petet nou'nn al enn tipe tro boukou zis lor la, akoz nou anvi prouve pou dir, wi, nou bann zanfan Sesel, tousala, illiterate, i kapav fer matematik, whatever. I bien, me selman sa bann lezot kiksoz ki nou ti fer, il faut, si nou reflesi lor sa ki nou ti fer dan lekol lontan, parey ou'nn dir taler, lor kote craft, kwi manze, lar, bann striktir an plas. Mo rapel, ti apel home economics. Home economics. Si mo memwar servi bien. I ti vreman interesan. Mo ti aprann fer gato bannann lekol Belonie, mersi, sapo, Misie Elvis. Exakteman, exakteman. Mwa osi, mo ankor mazinn sa bann kiksoz ki nou ti fer. E ler ou'nn fer de trwa leson maths, English, French, whatever, history, i demann ou osi enn fason pou ou al dan enn lot kiksoz ki ou kontan e ki pou ed ou devlope. So, mo santi pou dir nou bizin revize e reintrodwir tousala. Mem bann prodiksion ki marmay fer koumsa la, mo pa kone si akoz resours dan lekol ki fer inpe pli limite, me ou pa war sa ta prodiksion, lontan nou ti ena lexibisyon, pe vann latab, pe vann enn ta kiksoz koumsi mo konn latab kot mo, ki mo ti aste. Exactly. So, nou pa kapav zis dir COVID, akoz even avan COVID, i ti pe koumans die out. So, mo santi pou dir tousala, nou bizin adrese. Mo rapel dan mo letan lekol, Miss Farida pe fer mwa reviv bann bonn memwar la, en. Nou ti ena bring and buy dan bann lekol, kot nou paran, nou ti fer bann diferan kiksoz, nou ti amene, nou ti vann, fri, legim, sa ki nou ti gagne dan lakour. Ena mem letan kan nou ti pran san permision, nou ti amenn la lekol, nou ti vann, apre nou gagn problem. Me selman that was the fun of it, en? Wi, wi. E nou ti pe seye, par exanp la, nou ti pe seye avek lekol segonder pou nou revive, nou ti koumans cooking lessons. E sa ki interesan avek nou team Unique Foundation, nou tou nou ena nou domenn ki nou for ladan, e nou servi nou bann manm kouma fasilitater. Donk nou ti al kot lekol, ti ena enn misie ki li ti pare pou al remontre zanfan bann ti latous dan lakwizinn. Me ankor, nou bizin the proper resours e proper landrwa. E sa nou pe sey negosie, mo'nn adrese avek head teacher lekol e nou pe sey avek Minister Ledikasion pou ki nou reamenn sa, nou reamenn sa konponan. Konpran? Ena kiksoz ki nou bizin fer li ansam. Miss Farida donn enn ti statement ki antre, ki sa dimoun i santi parfwa, dezole, Pralen i toultan gagn reste deryer, gagn kit alekar. Ou pwennvi lor la? Mwa, mo enn dimoun ki koz for pou Pralen, pandan, parey mo dir ou, pe al lor 24 an ki mo Pralen, mo fer sir ki ler zot pe fer enn kiksoz Mahé, mo voy mo lavwa e mo dir pou dir pa bliye nou Pralen, mo pa zis dir Pralen, mo dir La Digue tou. Akoz li vre ki parfwa kiksoz gagn limite to Mahé, apre ki nou deside, nou a get Pralen avek La Digue. Sa i mo santiman personel. E sa lane nou kontan akoz CEPS inn deside vinn fer launching NGO Week lor Pralen. Sa i enn very good move. E mo santi ena inpe plis langazman kot pe include bann dimoun sorti Pralen, dan bann forum, bann kiksoz ki pe fer Mahé. Anefe, ena forum ki pe gagn fer demin, wi. Wi, wi. Biensir, vini ek enn cost. Me selman kot nou kapav, at least, nou vini, nou partisipe, e i ede pou nou prop devlopman kouma bann imin ki pe sey amenn sa diferans dan kominote. E lakominote Pralen mem, eski zot mem, zot, lor zot zil, zot interese pou ede, pou kre sa bann aktivite, pou pa bizin esper Mahé, me zot, zot ena zot bann MNA, zot ena zot bann resours, Wi, nou liaise ek Mahé, me zot mem, zot kouma lakominote Praslin, eski zot fer sa bann aktivite lor zot mem, apros zot MNA, apros bann lazans? Ah, biensir, biensir. Definitivman, nou an koordinasion avek nou bann MNAs, DAs, mem legliz, lekol, mem bann businesses, bann biznes i look forward pou zot ede avek bann aktivite. Par exanp, nou dir, nou pa bizin larzan pou fer tou kiksoz marse, me, par exanp, enn biznes i deside donn nou son venue, enn lot i promot nou enn lot fason, enn lot i exhibit travay bann zanfan. Tousala i enn konponan ki amenn kominote ansam, akoz nou le fer sa diferans pou nou kominote. E sa bann kiksoz ki nou pe fer, e akoz nou konserne pou nou future osi. Demin Sesel, li pou depan lor sa bann ki pe monte, e si nou, nou pa pe fer nanye pou zot. Par exanp, pou amenn sa soutien lor kote lafami, sa dimoun inn exprime taler, petet akoz nou santi pou dir vre, i mank kiksoz pou ankadre zot olie pou zot dezoryante. I pa ve dir ki ou pou sov tou zanfan, me selman at least i ava fer sa diferans, i a diminie, ou konpran? Me sa ki inportan, se ki tou dimoun dan kominote bizin vinn ansam, pa zis sa bann striktir ki an plas lor kote NGO oubien lor kote gouvernman, me lezot individiel osi, i come forward. E nou kontan ki bann biznes osi, i la avek nou. Anefe, nou war bann zoli zimaz kot bann zanfan pe partisip dan bann aktivite ki zot fondasion inn fer. E demin, parey nou ti dir, nou mansione, ena enn forum ki pe gagn fer, Forum Lavenir, e eski li ouver pou tou dimoun sa forum, ou sinon ena bann zis invite? I sipoze enpe restrikte, akoz parey nou kone, pa kapav ouver tou kiksoz pou tou dimoun. Me selman CEPS pe organize enn fason ki tous tou bann main partners, bann dimoun ki apre kapav al partaz sa linformasion e amenn li a nivo zot landrwa travay, distrik, lorganizasion. E sa i inportan akoz nou bizin prepar nou pou lavenir. Enn kiksoz ki mo dir toulezour, par exanp, i pa zis about linfrastriktir, nou kapav ena tou linfrastriktir an plas, tou kiksoz inn up to date, nou number one dan isi, dan laba, me selman, sa ki pe monte, i pa pe gagn sa bon fondasion pou monte, e nou fami pa pe gagn, bann lafami pa pe gagn, bann paran, zanfan, zot tou, pa pe gagn sa bann sipor ki neseser. So, i vreman, vreman inportan pou diskit lavenir nou pei, e kouma nou tou individiel, nou kontribie pou amenn sa bann transformasion e diferans. E zisteman, sa forum ki pe gagn fer Praslin par CEPS, organize par Citizens Engagement Platform Seychelles, i enn forum pou baze lor lavenir. E tem pou sa forum, se Ensuring Children's Fulfillment Without Compromising Leadership. Ki sa i ve dir sa? Bon, parey nou kone, ou bizin koumans inkilke leadership depi dan bann zenn. Fer zot ena enn sans responsabilite. E sa i vreman inportan ankor, akoz zis parey mo fek dir ou, zot ki pou take up the country, ki pou al an avan. Nou ki la, nou letan pou fini. E zot, nou bizin depi la boner, war zot, parey nou dir, zot aspirasion e ki kontribision zot kapav ena pou amenn sa transformasion dan nou pei. E sa i inportan pou bann zenn, sa, Miss Farida. Ou travay avek bann zenn de lekol, boukou de fwa, mo fer boukou konversasion, parey mo dir, mo ena zanfan, mo mem, mwa, mo fer konversasion. Mo kontan dialog ek bann zenn otour zot laz, mo ena bann ki dan 20 an, mo war zot grandi depi lakres. E parol ki bann zenn inn kontan dir avek mwa, se boukou fwa, Aunty Sylvie, zot apel mwa Aunty Sylvie, lamazorite fwa zot santi ki bann desizion ki pe gagn pran dan nou pei pa pe vreman pran kont ki sa bann zenn ki pe monte, zot lide, lopinion i inportan, akoz dan lefitir, whatever desizion ki nou pe pran la, ki inpakte nou pei, i pou desizion ki zot, zot bizin swa aranze dan lefitir, or kontigne avek dan lefitir. So, how important is it lopinion zenn, parey sa bann zenn inn explik mwa, lopinion zenn la isi dan sa today koumsi nou pe koze, ozordi pou demin? Vreman inportan, vreman inportan, akoz se zot lopinion ki pou kapav form sa bann desizion, E ler decision come from them, i zot lopinion. I pou donn zot plis sa langazman, plis sa lanvi, e la kot bann leadership skills pou devlope, pou ki zot mem, zot kapav demin fer materyalize sa bann kiksoz ki zot santi i devret gagn fer. Akoz 10, 20 years from now, se zot ki pou in the forefront. Wi. E baze lor bann kiksoz, lor bann aspirasion, wi, zot ki pou bann leaders, e se zot ki pou kapav fer sa marse an lien avek bezwin lakominote, bezwin lasosiete. E sa forum demin, i fer Mahé, pa Praslin, hein? I fer Mahé, yes, Mahé, hein? Miss Farida, mo ena enn ti kestion ki'nn antre, bonzour, bann madam. It would be good if you could introduce sewing, cooking, carpentry in the school. E dir, dan lepase, sa ti gagn fer, apre inn arete. E so kestion, e dir, kot nou'nn al mal? Petet mo pa pou al lor kot nou'nn al mal, me selman akoz nou pa kapav point fingers lor anyone, sak dimoun i sey fer son bout, i sey fer marse, me selman, wi, zis parey taler nou'nn dir ankor, nou bizin reviv tousala, nou bizin refer tousala. Petet si nou ti pe oryant plis ver zis sa laspe akademik, wi, petet la dan sa mond ki nou pe viv, nou bizin regard laspe intelektiel dan lezot fason osi, kreativite, inovasion, tou sa bann kiksoz ki vreman inportan pou epanwisman enn dimoun, enn individi, enn zenn. Ena boukou fwa nou gagn dir ki bann zenn de nos jours, zot inn perdi zot lidantite, zot napa enn purpose, sirtou si zot pa'nn for dan lekote akademik, zot napa nanye pou fall back on, ki prezan zot, they have no sense of purpose, no sense of belonging, no sense of identity pou dir, "This is who I am." Mo ena mo skills dan lapintir, dan lar. Petet sa landrwa pou montre li ki, be, sa osi ena enn valer. Toultan nou pe tann emphasis lor dokter, lor avoka, lor pilot, lor, wi, nou bizin, me selman, kote ki nou kapav retourne vitman, eski too late, Miss Farida, ou sinon eski ankor ena letan pou nou anmas sa bann zenn e donn zot sa sense of purpose and belonging? It's never too late. Samem sa ki mo dir, sa i letan kot nou devret pe revize e reorganiz kiksoz dapre letan ki nou pe viv ladan. Pou nou kapav donn zot sa lankadreman, pou nou kapav reintroduce bann kiksoz ki ti bon, ki petet inn perdi at some point, nou pa kone ki manier, oubien si ankor existe, me lanfaz pa pe gagn met boukou lor la, oubien i mank resours, bann kiksoz koumsa, nou bizin revize, nou bizin asize e diskite ki manier nou pou reintrodwir tousala. Akoz mem enn lorganizasion pou sey fer li, li pou ankor lor enn ti scale, wi, me petet si form parti the curriculum, wi, la, li pou ena plis linpak. Ou konpran? So, li ena pou fer ek ledikasion, dan nou domenn ledikasion. Wi. Li ena pou fer osi, ena enpe kiksoz ki nou pe koze, li ena pou fer lor baz lafami. Wi. Ok, bann fami, nou bizin, mem paran, li bizin rekonet si son zanfan, li ena sa bann skills, li ena sa bann talan, li ena sa bann potansiel. E pa tou zanfan ki al devan, li ena dimoun, li persiste, li pou fer li. Me ena zanfan, li bizin sa push, li bizin sa open door, li bizin dimoun ki pou ankouraz li pou li ale al fer. E se sa ki nou pe seye. E si tou dimoun dan tou domenn, nou tou nou reviz nou bann aktivite e nou join together, nou sey amenn kiksoz forward, li pa pou zame tro tar, nou pou fer enn diferans. Miss Farida, nou pe ariv alafin nou konversasion avek ou. Si okenn dimoun i le zwenn Unique Foundation, ouswa bann paran ki santi zot zanfan i anvi zwenn Unique Foundation, kote zot gagn kontak avek ou e ki bann formalite pou partisip dan Unique Foundation? Eski i enn dire ki zot bizin bann manm, ou sinon petet ena bann paran ki pe ekout nou zordi, zot santi parey, nou gagn enn ti text ki'nn antre ki dir, rekomans sewing, rekomans carpentry, rekomans cooking, parey nou dir. Anefe, bann kiksoz ki nou ti aprann lekol. Si ozordi mo konn koud mo bouton, mo'nn aprann lekol, hein, lekol La Rosière, ti montre nou bien, me mo bliye mintnan, ha, Miss. Me tousala i bann landrwa kot nou'nn aprann. Anefe, mo premie pies teat ki mo ti fer, ti avek Miss Sonia Grandcourt, lekol Anse Etoile. So, tousala i bann dimoun ki'nn mark mwa dan mo lanfans e ki ozordi, si mo konn fer gato bannann avek pancakes pou mo bann zanfan dan lakour, gras a Sir Elvis ki'nn montre mwa. So, mersi pou tou sa bann teachers. Petet, eski, si ena bann paran ki petet ki sarpantie, ena son workshop, li anvi komans enn program, enn inisiativ dan weekend, Eski zot pou kapav fer bann kolaborasion koumsa? Of course, e samem sa ki nou welcome. Parey mo'nn dir, pa ve dir tousala inn perdi dan lekol. Wi. Ena sowing ki pe carry on dan lekol. Me petet lanpler ki bann aktivite pe gagn fer e the output, nou pa kone si ena pou fer ek resours oubien kwa, me selman pa lor mem lanpler petet avek bann lane pase ki nou pe koze kot ou ti ankor lekol e mwa mo ti ankor lekol. Wi. So nou bizin reviz sa. E si bann dimoun, par exanp, sa nou welcome boukou, akoz nou dir bann dimoun dan kominote, zot mem zot come forward, annou fer kiksoz ansam. So si enn dimoun, exactly. So si enn dimoun ena son latelie sarpantie, e li anvi pran 10 zanfan koumans form zot, li liaise avek Unique Foundation lor nou nimero, which is 264 14 13, 264 14 13. Sinon, zot kapav al lor nou website, unique dash, or hyphen, foundation.com. E zot mem kapav apros lekol osi, si zot ena bann lide, akoz petet dan lekol osi, ena kiksoz ki pe deroule, me zot bizin plis sipor, e la ki lekol pe al ver lotonomi. Nou kapav aprezan ena plis langazman avek lekol direkteman e donn enn koudme pou ki Minister Ledikasion li met an plas bann kiksoz ki neseser de baz, me apre nou, nou fer kiksoz marse e nou fer diferans pou nou kominote. Sa li vreman inportan. E Unique Foundation, nou, nou reve ena nou prop sant. Ler nou dir prop sant, enn landrwa kot tou bann diferan aktivite ki nou fer, li kapav santralize. Par exanp, nou ti reve pou ena enn landrwa kot zanfan pe oriant ver lar, ki nou kapav travay ansam, ek enn esi pou nou amenn li nivo Praslin, e mem pli tar, La Digue e Mahé osi, zot ena enn tipe plis sans. Lor kote la, lor kote lamizik, enn sel landrwa kot tousala li gagn forme. Li parey enn sant pou lazenes, e la ou war lepanwisman e langazman bann zenn. Nou ti pe mem mazinn al enpe dan tourizm. STA Mahé, me poukwa pa ena son lekol Praslin, kot zanfan li gagn forme, bann ki pa anvi desann Mahé, zot kapav gagn forme lor Praslin mem, ki mo krwar tousala, li pe gagn koz lor la, e nou bizin war sa bann transformasion, sa bann sanzman, lor kote carpentry, parey ou pe dir, si lekol petet son landrwa li limite, mo pa kone, be nou kapav tousala amenn li lor enn lot nivo, dan enn lot fason, pou ki ena pli bon prodiksion e ki nou tous tou zanfan e non pa zis enpe zanfan. Me sa ki mo kontan avek Praslin, koriz mwa si mo mal, Farida, ou laba 24 an, mwa, anefe, mo fer enn proze Praslin. Mo pou dir, manti pa bon, the minute ki ena enn levennman pou gagn organize e ki sa bann lakominote li konpran ki li pou benefis Praslin, tou dimoun li rasanble ansam pou ede, hein? Wi. It's like koumsi, mo pou dir, Praslin vinn ansam enn sel kou dan enn sinp ti kapsil, koumsi koze, li ankadre sa aktivite, e ou war tou dimoun, tou kote Praslin, li desann pou vinn ede. Exakteman. Ankor, sa laspe kominoter. E kot sak individi santi, biensir, ou pa pou gagn tou dimoun ki pou come forward, me lamas. Wi. E linpak se ki ou pe tous sa bann dimoun, ou pou fer zot war pou dir, be ou osi, ou ena enn kontribision pou fer dan devlopman ou kominote, dan devlopman ou pei. Sa li vreman inportan. 264 14 13, mesdames et messieurs, 264 14 13, li nimero ki ou kapav gagn kontak avek Unique Foundation, Soar on Wings Like Eagles. Bon, mo krwar ideal pou the freedom pou exprim ou lekor, pou epanouir dan lavi, li ideal. E osi ou kapav kontakte zot lor unique.foundation.com, 264 14 13. Miss Farida, dernie parol, mo donn ou enn minit pou konkli pou nou interview zordi bomatin. Bon, mo ena boukou lespwar, mo ena boukou lespwar pou nou bann zenn, pou nou bann zanfan. Zot kone ki si nou konserne, si nou pe fer tou sa ki nou pe fer, se akoz nou kontan zot e nou santi ki zot ena boukou pou ofer. Nou pa oule ki bann negativite kontigne reste dan zot lespri, me nou oule ki zot devlop zot pozitivman, pran tou bann laspe ki for dan zot, amenn devan e prouve ki zot ete, zot identity, ki zot kapav fer. E nou bann adilt, nou la pou empower zot, pou kontigne donn zot sipor, kot zot tonbe, nou les zot leve, carry on, akoz lavi kouma li. Li pou toultan ena bann defi, pou toultan ena bann move linflians, me nou tou nou ena enn swa dan lavi, e bann zenn zot bizin swazir to do what is right, e kot zot bizin led, zot al forward to the right people, ki pou kapav ed zot, ki pou kapav donn zot bann bon advice, e la, zot ava kapav proceed e kontigne zot lavi avek bann positive vibes. Se sa ki zot bizin. Miss Farida, ti enn absolute pleasure pou rankontre ou zordi bomatin. Mo krwar nou'nn koz boukou e bonn sans dan proze Unique Foundation. All the best pou tou zot bann program ki zot pe fer. Lor sa not, medam e mesie, sa ti ou topik konversasion pou zordi bomatin.